Azul n Lmasiḥ fell-awen, atmaten, a tiyessetmatin, wid yettwalin ahil-nneɣ, wid yettwalin tadwilt-nneɣ gar yiḍelli d wass-a. Akken d-nuɣal daɣen, akken nuɣ tanumi, neqqar-d, meḥsub, d amezruy n tmezdayt, d amezruy n teflest tamasiḥit di tmurt n Tefriqt Ugafa, tmurt n Tmazɣa, akken ma tella. Nwala-t-id acḥal leɛtab, acḥal usufri tessufri tmurt-nneɣ. Daɣen ikemmlen akka inekcumen nniḍen n tmura, am akken i tamurt-nneɣ, am akken tamurt n Tmazɣa tiwi deɛwessu, s kra n lǧens i d-ikecmen, yeǧǧa-d ccama, iqehher-itt, yeǧǧa-d lǧerḥ, yuker, iwwi acu yellan, am akken i t-id-nwala daɣen di tmurt n Urcalim, di tmurt-agi n wayed i d-tebda teflest tamasiḥit, meɛna yenṭeḍ-aneɣ-d ula di Tefriqt Ugafa. Ass-agi ad naweḍ s anekcum avandal, ivandalen, neɣ le Vandal, les Vandales. Ass-agi daɣen gma-tneɣ Lyas ad aɣ-d-iḥku amek i d-ssawḍen ivandalen-agi, ssawḍen-d at tmezn nihni d-ikkan si tmurt-agi n l'Europe tacerqit, leḥqen-d alamma d tamurt-nneɣ, d tamurt n Tmazɣa, i wakken hudden-tt, dermen-tt, ukren, kksen, nɣan acḥal i nɣan. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ akka, u mreḥba yes-k en même temps, donc, a tmurt. Azul, a gma Arezqi. Tanemmirt, mi d-necdeḍ tikkelt nniḍen ar tedwilt-agi. Tanemmirt akk i wigad akka i ɣ-d-yettwalin anda ma llan, neqqar-asen daymen s lferḥ ameqqran ad wen-d-nawi amaynut. Ihi, aql-aɣ amecwar yid-wen. Ass-agi, ad nehder ɣef unekcum-agi n wigad-agi d-yusan si berra, si berra n tmurt, axaṭer nufa-d ssebbat n uɣelluy n tmezdayt, nehder-d di tazwara ɣef ssebbat interne, neɣ n daxel n tmurt. Daxel. Ass-agi, si tura d asawen, ad nehder ɣef ssebbat i d-ikkan si berra, aladɣa inekcumen akini. Donc, ad nuɣal ad nwali di ttṣawra-agi belli, bac kan ad nuɣal kan ar zzman aqdim, amek tella tmezdayt, tamezdayt tbedd, tbedd. Bɣiɣ kan ad d-tesmektiḍ ahat tallit, acu d tallit, xaṭer nehder-d ɣef wayagi. Donc, ayen akka i k-id-yeḍran akk iɣeblan-agi irkelli, lweqt ilḥa, donc, lweqt ilḥa. Akud ilḥa ar zdat. Iwḍen-d akka ivandalen-agi, ma tzemreḍ kan ad d-nsituer tura ad ten-id-nini. Lqern. Donc, si lqern wis sin, di taggara lqern wis sin, si 160 ar 180 i d-nnulfan imasiḥiyen deg wakal-nneɣ. Donc, annect-agi nwala-t ukelli di les basiliques-agi, neɣ di tmezdayin akini, am tagi, am tteswira d-iteddun, aywa, am tteswira nniḍen ad d-yawḍen, ad naf belli imasiḥiyen reṣṣan deg wakal-nneɣ, attan tagi d tamezdayt tamenzut, anda iqeddec Saint Augustin. Di Hippone. Di Hippone, di Ɛennaba, dagi i yella, dagi i yesɣer. Saint Augustin, gar yiẓra-agi, zik d axxam ibedd. Umbeɛd asmi d-kecmen Iṛumyen, bnan tagi, mu qqaren la basilique Saint Augustin di Ɛennaba. Donc, nniɣ-t-id, si 180, ruḥ a zzman, almi, ma nwala ttṣawer nniḍen ad d-yasen ɣef imekwan nniḍen, ama di Kalama, ama di Tbessa, neɣ di Timgad, neɣ di Taɣact, neɣ di Cercal akked Tipaza, ad naf reṣṣant tmezdayin, xas akkenni llan iɛewwiqen, llan ayen i t-icewwlen. Annect-agi idum ula d l'art chrétien, taẓuri, taẓuri, neɣ lfenn amasiḥi, iban-d deg wakal-nneɣ. Annect-agi irkelli yella n lmudda si 180 alma d 450, umbeɛd talalit n Sidna Ɛisa. Donc, lmudda n rebɛa leqrun ɛicen imasiḥiyen akken ilaq uqbel anekcum-agi uberrani. Anekcum amezwaru ɣ-d-iwwḍen nekni, d anekcum awandali i d-yusan, ma nwala lkarṭa-agi ad d-iffɣen, ad ɣ-d-imlen akal ansi d-kkan, ad naf, attan la carte mi d-kecmen iwandalen ɣur-neɣ, syagi d-usan. Usan-d syakini, ṭṭfen-d abrid-nsen, usan-d akka si ccerq, si ccerq ufella. Ṭṭfen-d abrid-nsen, ɛeddan-d tamurt-agi n Fransa, i mu qqaren la Gaule. Attan dagi temdint n Paris, di lɛehd-nni n Ṛuman, umi qqaren Lutèce, di lweqt-nni. Attan temdint n Lezzayer tamaneɣt, umi qqaren Icosium. Kecmen-d, ɛeddan si Spenyul, anda ɛeddan ur d-ittemɣi ara leḥcic. Zedmen f akal, kecmen-d umbeɛd dakini, ɛeddan-d akka lebḥer, wwḍen-d alma d akal-nneɣ. Kunna nhedder ɣef Tefriqt Ugafa. Iba, asmi d-wwḍen ɣur-neɣ, xemmen ayen ur yexdim ara umger di texsayt, akken i k-qqaren. C'est-à-dire que d ihamajiyen iwandaliyen akini, c'est des peuplades germaniques usan-d avec 80 000 hommes, donc 80 000 n yergazen, les combattants, sans compter tilawin-nsen. U lḥakem-nsen isem-is Geneseric, i ten-id-iwwin, c'est la rive baltique i d-usan la plupart. Ils sont adeptes n la secte umi qqaren l'arianisme. L'Arius. Tisufa Arius. L'arianisme akini, tusa-yasen si Alexandrie, c'est une secte, tusa-d, meḥsub, teffeɣ ubrid, tusa-d di lqern wis tlata, di tlemmast n lqern wis tlata. Tekcem-d akka di l'Anatolie, jemɛen-tt dakini, ad d-iniɣ d acu lmeɛna-s la secte-agi. Umbeɛd wigad-agi, mi k-nniɣ, les Vandales-agi, usan, hudden kullec avec la secte-agi-nsen, umi qqaren l'arianisme, i d-isnulfa Arius, prêtre d'Alexandrie, di lqern wis tlata. D acu i d-ittawi, d acu f i d-yettmeslay, neɣ d acu d Arius akini yeqqar-ak Sidna Ɛisa mačči d Ṛebbi. Ṣafi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ mi yeffeɣ si tmurt akkin n Maṣer, si Skandariya, illa slan yakan s Lmasiḥ, neɣ slan s lexbar akkin n lxir, d acu beddlen-as udem? Beddlen-as udem, la secte-agi ẓẓan-tt si akki, ssufɣen-tt si Alexandrie, ssufeɣ-itt le prêtre-nni Saint-Denis, nnuɣen yid-sen, umbeɛd tendeḥ amkan-agi, tewweḍ-d arma d Constantinople, nnuɣen yid-s, acu imezdaɣ-agi d-ittasen si akini, les rives de la Baltique akini, umnen yes, jemɛen-tt. Umbeɛd la secte-agi jemɛen-tt akken yettwajmeɛ daɣen ukessar-agi di tmurt n Yiɛraben, la secte-nni umi qqaren nestorianisme. Ad nuɣal ɣur-s, tinna daɣen-nni truḥ si Constantinople, truḥ d ukessar-agi di lqern wis xemsa. Mi bɣiɣ kan ad kemmleɣ belli mi d-usan les Vandales-agi, les Vandales-agi xedmen snat n leḥwayeǧ. Hudden kullec, en même temps, nehni sseɣlin tamdint n Ṛum. Ṛum teɣli, umi qqaren l'Empire romain d'Occident yeɣli, sseɣlin-t di 455. Di 450 i d-wwḍen ar ɣur-neɣ, asmi d-wwḍen i yemmut Saint Augustin, di 450 i yemmut. Wwḍen-d, akken i d-kecmen Ɛennaba, ass-nni i yemmut Saint Augustin, en juin 450. Umbeɛd ad d-naf d acu xedmen lbaṭel-agi xedmen les Vandales-agi, qqimen lmudda n useggas, pardon, qqimen lmudda n lqern, si 450 arma d 535 i qqimen. Hudden timezdayin, sserɣen ixxamen, walaḍ ixxamen yakk, nnan-asen axaṭer kunwi ur tettamnem ara s wawal n Sidna Ɛisa i yellan d tidet, umeɛna kellxen-ken ikatulikiyen, donc nekkni akk i yesɛan tidet. Tis snat, wwin-d les adeptes, neɣ wigad i ten-itebɛen, nnan-asen kunwi ilaq ad tbecrem la secte-agi-nneɣ, ilaq ad tendeḥ akk di Tefriqt Ugafa. Acu yeḍran dagi? Iba, imasiḥiyen ṭṭfen, llan kra rewlen akka s teflukin-nsen ar la Sardaigne. La Corse, dinna d la Corse, dinna. Attan la Corse daki, llan kra ruḥen ar la Sardaigne, llan kra ruḥen ar la Sicile. Ula kra ulin s adrar daki. Xaṭer ur d-wwiḍen ara s idurar. F wanect-agi nekkni, par exemple, s Imaziɣen, ma nwet-itt akka seg udrar n Rrif, arma nɛedda-d l'Atlas-agi, ad naweḍ s adrar-agi-ni, Yesraɣ udrar, yeɛni. N tlisa-agi n Libya, d winna i d le refuge-nneɣ, neɣ d axxam n refuge i s-qqaren winna. Idurar-agi ttɛawanen. Nutni, les Vandales-agi, ur rẓin ara aqerru-nsen, ɛeddan seg ubrid-nni n wayeg ttɛeddayen d Iṛumaniyen, Iṛumaniyen. I d-neǧren Iṛumaniyen. Voilà, ta d tilas-nni dɣa. Dagi kan dɣa ɛeddan nutni, ur ttṣubben ara akk d akessar-agi. Annect-agi tura ay d-tiniḍ, d acu d-yewwi d ssebba n uɣelluy n tmezdayt? Mi ma twaliḍ anekcum am wakini, anda iɛedda, ihudd ddunit, amek tebɣiḍ keččini ad tili l'évangélisation, neɣ la formation, neɣ l'enseignement? Qehhar daki, meḥsub yeǧhed akteṛ akk n wayen iɛeddan. Yerna ur k-ttaǧǧan ara ad tbecreḍ wigad-agi. C'est-à-dire, les catholiques-nni neɣ les clercs-nni akk i yettbeciren, Snegren-ten akk, nnan-as ilaq ad tbecreḍ ɛla ḥsab n wayen ttamnen nutni, mačči ɛla ḥsab n wakken yella di tektabt iqedsen, neɣ n wakken ssnen imezwura-k, meḥsub imasiḥiyen n Tmazɣa. Yerna nutni, nekkni daki, si zzman aqdim, neẓra belli la doctrine n Arius, l'arianisme, i k-iqqaren Sidna Ɛisa mačči d Mačči d Ṛebbi. Mačči d Ṛebbi, umeɛna d taxelqit n Sidi Ṛebbi. Taxelqit tamenzut, taxelqit tamenzut, k-iqqaren Témoins de Jéhovah. Annect-agi déjà neẓra-t diri-t. Axaṭer, nniɣ-ak di Constantinople, akked di Alexandrie, nnuɣen yid-sen déjà. Acu tikkelt-agi uɣalen s ddra. Les Vandales-agi kenni, umbeɛd qqimen frurxen daki, les Vandales frurxen akk di Tefriqt Ugafa. Teqqareḍ-as azal n lqern i qqimen. Azal n lqern, alma d 535, asmi i d-yusa l'empire, neɣ l'empire chrétien d'Orient, i yesɛan lɛaṣima-ines, neɣ la capitale-ines n Constantinople, neɣ Byzance, Constantinople, tamdint n Constantin tuɣal Byzance. Constantinople tuɣal Byzance di lweqt n les Byzantins, sinna nutni ɛeddan sya. Ɛeddan s lǧiha. Suffɣen-ten. Amkan-agi muqar n Spanya. Uqbel ad nuɣal, xaṭer yewweḍ-d lawan daɣen yettwakksen, ttwahudden akken hudden. Akken hudden. Ihudd-iten daɣen Sidi Ṛebbi, parce que Sidi Ṛebbi yettak ara afus ɣef wayen yebɣa ad yexdem. Ad uɣaleɣ kan, yeɛni, tamurt-nni mi d-ɛeddan si tmurt n Lispan, han yella lebḥer agrakal iferq-aneɣ, lameɛna kecmen-d si leqruba-nni, si Gibraltar, mi neqqar ass-agi, lameɛna ad naf Landalus, neɣ imu neqqar Landalus, Vandalus. Vandalus. D ayen, meḥsub, i d-ǧǧan nutni d isem. Yeɛni, rṣan daɣen i dinni di tmurt-nni n Lispan. Qqimen akka di tmurt akka n Lispan daɣen-nni. Nettat tamurt akka n Lispan ikcem-itt-id wawal n Sidi Ṛebbi deg wayen yeɛnan l'empire romain, xaṭer yeẓdem akk fell-as, arma la Grande-Bretagne tɛedda-d akk akka. Aywa. Umeɛna, wigad akk d-ǧǧan ssafila deg umkan-agi. Akka i d-tenniḍ, ǧǧan-d ula d isem-nsen, tellement les a marqués, semman-as Vandalus. Asmi d-kecmen Yiɛraben d inselmen, semman-as Andalus. Umbeɛd axaṭer ad nuɣal ɣur-sen d acu d-ǧǧan. Lumeɛna acu i yessewhamen daki, belli tikli-nsen tzad mliḥ. Lmeɛna-s, kecmen-d, ddan si Spanya, kecmen-d ar Volubilis akked Tinjis, 429, aseggas umbeɛd wwḍen-d ar Taɣast. Aseggas umbeɛd. Umbeɛd ṭṭfen lebḥer, tarbaɛt deg-sen tuli d asawen ar la capitale n Rome bac ad tt-snegren. Wiyaḍ kemmlen arma d Alexandrius. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli anekcum akini d ayen i yeǧǧan tamezdayt ur terfid ara iman-is, yufa-tt-id lḥal txuṣ di kra n yimukan, yerna ur tesɛi ara lweqt i wakken ad innekmal leqdic ubeccer n wawal n Sidi Ṛebbi s lehna d lferḥ. Donc, d annect-agi i yeǧǧan wigad-nni akk imaziɣen i yellan daki, ufan belli texleḍ tettwarwi daki, ulin s idurar, jemɛen iman-nsen, ṭṭfen kan deg wul-nsen ciṭ-nni d-rebḥen. Ayen akken i sen-d-iḥka Tertullien, ayen akken i slan ar Saint Augustin, ar Posidius, neɣ s iqeddacen akk yellan imir-nni, iqeddacen n Kalama, ayen akk i jemɛen deg wul-nsen, wwin-t-id yid-sen. Akka i k-nniɣ, imi akken la Bible ulac-itt, ur tettwakteb ara, donc wwin-d kan ayen fehmen deg uqerray-nsen, wwin-t-id d lɛaddat. Ulin-d akka ar les hauts plateaux-nneɣ, arma d leǧwayeh-agi n ṣṣeḥra. Tanemmirt. Acu yessewhamen daki, xaṭer akken s-yehwa yili, yella leḥkem-agi dɣa, ama d les Byzantins, akka ur ɛad i d-lḥiqen imir-nni, xaṭer yewweḍ-iten lexbar, les Vandales, xaṭer yekka sya, iɛedda-d sya d ɣur-d, irkul ad nettwali amek iruḥ le vandalisme-agi, enfin, l'arianisme-agi amek iruḥ, yuli-d aki, iḍewwer-d, ula d iɛeddi s wadda-agi. Donc, iruḥ yesseǧhed iman-is quelque part dihin iwessawen deg les pays-agi du Balkan. Mbeɛd, iwḍen-d alammi d Rum, Rum yellan d l'empire iǧehden, d l'empire yesɛan, meḥsub akka, tazmert ɣef tmura-agi akk llan, ama di le Moyen-Orient, ama di tferka-agi ugafa. Meɛna ad naf les Vandales-agi hudden-ten, neɣ hudden Rum deg yiwet n tikkelt, d ayen yessewhamen, ur ẓriɣ ara d acu-t, yeɛni, ten-yessawḍen, sɛan tazmert-agi, sɛan lǧehd-agi, lǧehl. Zemreɣ ad k-iniɣ, s kra n win izedɣen akka deg yidis-agi n lber n Luṛupa ufella, ad naf belli am nutni, am les Vikings i yellan sennig-sen, sɛan akka les conquêtes-agi-nsen, ils sont rudes. Meḥsub, Ttuggaden ara Rebbi, ur sɛin ara akk ṛṛeḥma deg wulawen-nsen. Ur sɛin ara mliḥ, yerna nutni am wakken-nni, les conditions climatiques deg wayeg i d-kkren, twaɛrit mliḥ. Yerna ur ten-tewwiḍ ara la civilisation, tfehmeḍ? D ihamaǧiyen, la civilisation teddawar kan daki. Ciṭ-nni i ten-iwwḍen, les frontières daki, ma nuɣal-d à l'Empire romain, ad naf ur d-ḥuzan ara aṭas. La preuve, tamusni i ten-iwwḍen, d les sectes-nni. C'est pas la théologie orthodoxe i ten-iwwḍen. Tanemmirt, a Lyas. Dimi ass-agi s wawal n trumit neqqar-d le vandalisme, ma d-iḥḍer akka yella lexṣara, taruẓi et tout, nsemma-yas le vandalisme, awal-agi yekka-d dɣa si les Vandales-agi, xaṭer d seg-sen i d-yewwi lsas. D'accord. Ass-agi, ma ak-inin akka, kečč d vandaliste, c'est-à-dire ur tfehmeḍ, ur tessefhameḍ, d amennuɣ kan i tettnaɣeḍ, tfehmeḍ. Netta di le bassin méditerranéen, ma tecfiḍ akk tidwilin i d-nufa, nufa-d nhedder en grec, nufa-d le commerce wwin-t-id les Phéniciens, nufa-d le savoir wwin-t-id les Romains, nufa-d Imaziɣen xeddmen tamurt, nufa-d c'est une terre fertile akk, lebḥer n Wagrakal-agi. Isa, tura kan ad txedmeḍ les fouilles akk daki, ad tafeḍ aṭas n lwabur i iɣerqen, wwint-d agerruj meqqren di lebḥer n Wagrakal, axaṭer tesɛa akk lmeɛna, daki teffeɣ akk la civilisation mondiale. Tfehmeḍ? Tanemmirt a Lyas. Bon. Awal yid-k d ṛṛeḥma. Meɛna, tettwaliḍ lweqt akud ur ɣ-ifki ara aṭas di tidwilin-agi-nneɣ. Ad k-iniɣ tanemmirt d tameqqrant ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tḍefrem, imi d-tellam yid-neɣ, imi tellam d imekdiyen ar tedwilin-agi-nneɣ imi nsemma gar yiḍelli d wass-a. Di leɛḍil ad nemlil di tedwilt ad d-iteddun, ɣef ad nehḍer ɣef unekcum amek yeɣli leḥkem-agi n Ivandalen. Qqimet yid-neɣ, ḍefret-aneɣ-d di tedwilt-agi d-iteddun. Ar timlilit ma yebɣa Rebbi, ar tufat.